Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri syamsil irfan wa mahbati asraril Qur'an al-munqidhul azim wal mursyidul hakim ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, para habaib, para asatidzah, para guru dan semua hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Kita telah selesai membaca zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, juga membacakan nama-nama Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah punya nama-nama yang baik, maka berdoalah dengan nama-nama tersebut. Dan alhamdulillah kita di sini akan mulakan membaca kitab, salah satu kitab yang sangat populer, salah satu kitab yang hampir semua budak-budak pelajar masih kecil lagi dah hafal kitab tersebut, dan salah satu kitab yang paling ramai disyarahkan oleh para ulama, baik itu dari mazhab Syafi'i ataupun dari mazhab-mazhab yang lain. Itu adalah kitab Hadis Arba'in karya Imam An-Nawawi. Teman-teman, puan-puan yang dirahmati Allah, kita selalu dengar kitab tentang hadis Arba'in Nawawi. Kita selalu mendengar hadis 40 kala Imam Nawawi. Sampai hadis tersebut punya nisbat di dalam bahasa Arab ya, Al-Arba'in An-Nawawiyah. Hadis Arba'in miliknya Imam An-Nawawi. Mengapa sampai terjadi semua orang memahami kitab tersebut hadis Arba'in An-Nawawiyah? Padahal Imam Nawawi tidak menamakan kitab beliau dengan kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah, tapi karena sangat terkenal, sangat masyhur, semua orang sebut hadis Arba'in An-Nawawiyah. Nama tersebut adalah Imam Nawawi menamakan kitabnya sendiri Al-Arba'in fi Mabanil Islam wa Qawaidil Ahkam. 40 hadis yang menjelaskan tentang dasar-dasar agama Islam dan kaedah-kaedah hukum-hukum Islam. Itu yang Imam Nawawi tulis di dalam tajuknya kitab beliau, yaitu kitab Arba'in Nawawi. Tapi karena sangat terkenal sehingga kita hanya mengetahui karya Imam Nawawi hadis Arba'in An-Nawawi. Mungkin kalau kita sebut karya Imam Nawawi dengan tajuk aslinya, mungkin tak semua orang tahu, karena dah sangat terkenal dengan tajuk Al-Arba'in An-Nawawiyah. Kenapa yang terkenal Al-Arba'in An-Nawawiyah? Sebagian para ulama menjelaskan itu mungkin termasuk keberkatan daripada Imam An-Nawawi. Dan Imam An-Nawawi sudah sangat dikenal. Beliau adalah orang Damaskus, kalau sekarang orang Suriah. Dan sekarang kita berada pada bulan Muharram, salah satu daripada bulan-bulan yang haram. Dan pada bulan inilah Imam Nawawi pun lahir. Imam Nawawi lahir pada bulan Muharram. Jadi tepatlah kita sekarang ini kita mula kitab pembacaan hadis Arba'in Nawawiyah sesuai dengan bulan di mana dilahirkannya Imam Nawawi, Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi. Ramai sangat para ulama yang membuat karangan hadis tentang 40. Ada hadis tentang 40 di dalam usul fikah, ada hadis 40 tentang tauhid, ada hadis tentang fikah, macam-macam hadis orang semua para ulama tentang 40. Bahkan kalau kita akan jelaskan asal daripada hadis Arba'in Nawawi ini, sebahagian daripada hadis tersebut bukan Imam Nawawi yang susun. Imam Nawawi hanya sambung daripada gurunya. Dan Imam Nawawi juga melihat guru-guru beliau selalu membuat karangan hadis, 40 hadis tentang bab ini, 40 hadis tentang fadilat ini, sehingga Imam Nawawi ikut cara-cara gurunya. Tapi yang sangat terkenal adalah hadis Arba'in Nawawiyah. Kalau di Yaman, budak kecil itu sebelum masuk SPM lagi, dia tak hafaz Arba'in Nawawi, semua orang akan ketawakan dia. Jadi kitab hadis Arba'in Nawawi ini dah sangat-sangat orang dah terbiasa untuk menghafal tersebut. Sama seperti kalau kita di dalam Al-Quran, kita akan menghafaz juzuk 30. Bukan 30 juzuk, juzuk 30. Itu di dalam hadis
ini adalah hadis yang sangat-sangat dasar, sebab di dalam hadis ini akan dijelaskan tentang pokok-pokok agama Islam dan dasar-dasar kaidah syariat agama Allah Subhanahu wa taala, tentang hukum-hukum yang selalu kita akan mempraktikkan sesuai dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian hadis ini dimulakan dengan hadis pertama riwayat Amirul Mukminin. Hadis pertama menjelaskan tentang niat. Jadi setiap para ulama, kalau kita nak membahas tentang muqaddimah Imam Nawawi, maka tak akan habis lagi nanti kita akan menjelaskan tentang 40 hadis tadi. Sebab Imam Nawawi ketika mengarang kitab ini, beliau ada muqaddimahnya. Salah satunya beliau memberikan hadis tentang yang menghafaz 40 hadis daripada umatku, maka dia termasuk nanti dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam golongan orang-orang ahli fiqh. Bahkan riwayat lain termasuk golongan orang-orang syahid, para syuhada. Bahkan riwayat yang lain Nabi Muhammad SAW mengatakan, aku akan memberi syafaat kepadanya kelak nanti. Dari hadis itulah yang membuat semua budak-budak kecil dekat Yaman hafal tentang hadis arba'in. Tak kisah itu arba'in Nawawi ataupun hadis arba'in yang lainnya. Yang penting selama itu 40 hadis. Itu menunjukkan kalau kita betul-betul ikut cara Nabi Muhammad SAW, kita dah booking tempat kita di padang mahsyar nanti. Senang saja caranya. Hafal 40 hadis, maka kita termasuk golongan orang-orang yang ahli fikih. Bahkan riwayat yang lain termasuk golongan para syuhada. Tak perlu lagi kita berperang, tak perlu lagi kita berlatih militer macam-macam, kita dah termasuk golongan syuhada. Dan Nabi Muhammad SAW memberikan waranti kita akan mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad SAW. Sesuai dengan beliau mengatakan, kita setiap memulakan sesuatu biasanya kita mulai dengan bismillah. Kemudian selepas itu dengan alhamdulillah. Kemudian selepas itu baru tentang ayat-ayat Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Itu adalah cara ketika kita nak memulakan mengarang suatu karangan atau suatu kitab atau artikel atau semua tulisannya akan kita tulis. Selepas itu semua, Imam Nawawi memberikan kepada kita satu hadis yang pertama yang sangat penting, yaitu hadis tentang niat. Hadis tentang niat ini mungkin kita semua dah hafaz. Apa pertama kali ayat dia? Innamal a'malu binniyat. Kita semua dah tahu semua perbuatan itu tergantung daripada niatnya. Tentang niat sendiri ada salah satu daripada ulama daripada Yaman, Hadramut, membuat karangan buku tentang niat yang sudah diterjemahkan lebih daripada 7 bahasa. Hanya tentang niat sahaja. Bahkan Imam Abu Dawud yang kita sangat terkenal hadisnya Sunan Abi Dawud, beliau mengatakan hadis tentang niat yang pertama kali ini yang dijelaskan oleh Imam Nawawi di dalam hadisnya adalah nisful fiqh, setengah daripada fiqh. Hadis ini, hadis innamal a'malu binniyat, Imam Abu Dawud mengatakan nisful fiqh, setengah daripada fiqh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan tentang hadis ini sulusul ilm, 1/3 daripada ilmu. Ketika Imam Syafi'i mengatakan hadis ini adalah 1/3 daripada ilmu, para murid beliau bertanya ketika itu, wahai Tuan Guru, mengapa engkau boleh mengatakan bahwasanya hadis ini 1/3 daripada ilmu? Apa jawaban Imam Syafi'i? Imam Syafi'i mengatakan yang namanya ibadah ada 3. Ibadah dengan hati, ibadah dengan lisan, dan ibadah dengan anggota badan yang lain. Dan niat ini adalah ibadah daripada hati. Sebab itulah 1/3 daripada ilmu. Bahkan berapa banyak para ulama yang membuat karangan tentang fikih, semuanya berdasarkan dalil innamal a'malu binniyat. Yang paling ramai dalil tentang innamal a'malu binniyat di dalam bab fikih paling banyak adalah bab tentang talak. Sebab sangat berhati-hati para ulama. Kemudian bab tentang wakaf. Kemudian bab tentang ada lagi berbagai macam bab yang ada kaitannya dengan niat. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda innamal a'malu binniyat. Bahkan riwayat hadis yang lain pernah Nabi berkhutbah dan mengatakan ya ayuhan nas innamal a'malu binniyat.
Setelah Nabi Muhammad SAW meninggal, Sayyidina Abu Bakar ketika khutbah juga ikut cara Nabi Muhammad SAW. Amal a'malu binniyat, sesungguhnya setiap amal perbuatan itu bergantung daripada niatnya. Begitu juga ketika Sayyidina Umar meriwayatkan hadis ini. Jadi ada dua riwayat. Yang pertama ketika Sayyidina Umar berkhutbah mengatakan, ya ayuhan nas, wahai semua umat manusia, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya semua amal perbuatan kita tergantung daripada niatnya. Dan kita sudah sangat terkenal siapa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yang Nabi Muhammad SAW bersabda, ma salaka Umar fajjan illa wasalaka syaitanu fajjan akhar. Tidaklah setiap Sayyidina Umar ini lalu di suatu tempat, maka pastilah setan akan lalu di tempat yang lain. Jadi tak akan pernah tempat yang pernah dipijak oleh Sayyidina Umar, di situ tempat lalunya setan. Tak akan pernah. Mungkin kalau kita dapat Sayyidina Umar sekarang hidup, kita akan bawa pusing-pusing keliling dunia, supaya setan tak ada lagi duduk dekat dunia. Itulah keutamaan Sayyidina Umar bin Khattab, seorang yang dulunya membenci Nabi Muhammad SAW. Hanya satu ayat di dalam surat Thaha cukup untuk membuat hati beliau tergerak sehingga masuk ke dalam agamanya Allah Subhanahu wa taala. Hanya mendengar satu ayat, Thaha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Thaha ini dalam tafsiran dia nama Nabi Muhammad SAW. Kemudian ayat selanjutnya, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Sesungguhnya kami tidak menurunkan Al-Qur'an agar kalian celaka. Di dalam bahasa lain, agar kalian mendapatkan kesialan, agar kalian mendapatkan musibah. Tak, tapi Al-Quran diturunkan agar dapat membuat kalian berjaya, tenang, nyaman, tentram hidup di dunia. Dari satu ayat itulah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kemudian masuk agama Allah Subhanahu wa taala, dan sangat diharapkan oleh Nabi Muhammad SAW ketika itu dua Umar. Tetapi Nabi Muhammad lebih berharap lagi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang masuk agamanya Allah Subhanahu wa taala, dan beliau adalah orang yang pertama kali mendapat gelaran Amirul Mukminin. Dan beliau juga orang yang pertama kali memberikan nama polis. Dekat tepi-tepi jalan ada polis. Kemudian kalau ada case crime, dia ada polis dia. Itu yang pertama kali Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang mengatur yang pertama kali. Yang memberikan gaji ketika itu adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sebab itulah pada zaman Sayyidina Umar keadilan ditegakkan. Dan tidak terjadi lagi ketika itu sampai pada zaman cucunya, yaitu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhum ajma'in. Dan di sini riwayat Imam An-Nawawi, sebagaimana para ulama kita menjelaskan, setiap kita nak membaca kitab hadis, kita disunahkan membaca qala Syekhul Muhaddits rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Itu ayat yang para guru-guru kita mengajarkan, setiap kita nak membaca hadis, kita membaca dengan lisan mereka. Jadi kita ini hanya pengikut saja, sebab mereka lah yang mengkaji, mereka lah yang meriwayatkan. Mungkin kalau kita dah tak layak sebagai orang yang meriwayatkan hadis. Kita hanya dapat intipati saja. Mereka yang berusaha, kita hanya menikmati hasilnya. Kalau bahasa sekarang, kita masuk dekat kedai makan, kita hanya nak makan yang dah siap saja. Kita tak akan tanya pergi dekat dapur dia, mana chef dia, apa bahannya, macam mana, bagi tambah garam berapa, tak. Tapi kita hanya bagi makan saja. Tapi akhir zaman nanti orang dah makan dah tak nak lagi. Dia nak ada orang suap dia sampai masuk ke dalam mulut dia. Itu saja. Dan nanti akhir zaman lagi orang dah tak nak makan, tak nak ada orang suapi, dia nak kedip mata saja dah kenyang. Itu yang terjadi nanti akhir zaman. Perumpamaan kita terhadap agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidina Umar di sini Amirul Mukminin Abi Hafsin. Sayyidina Umar mendapat gelaran Abu Hafs. Hafs ini makna dia adalah asad, singa. Singa di dalam bahasa Arab ada 1.000 ayat yang makna dia singa. Ini salah satu daripada makna singa, Hafs. Ada lagi asad, ada lagi haidar, macam-macam ayatnya. Hampir 1.000 ayat yang makna dia singa. Mungkin dekat bahasa-bahasa mana lain, mungkin kalau kita nak cari bahasa singa hanya 1, 2,
mungkin paling banyak 3-4, tapi bahasa Arab luar biasa. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an di dalam bahasa Arab. Dan di sini Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, beliau meriwayatkan sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, dan setiap hadis tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kalian membaca sami'tu, aku mendengar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah periwayat ketika itu hadir di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah dalam ilmu hadis sami itu ini termasuk darjah yang tinggi. Sebab dia mendengar langsung. Berbeda dengan qala atau dia berkata. Tapi di sini Sayyidina Umar mengatakan sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Berarti beliau ada di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak mungkin orang yang dengar di tempat yang jauh. Sebab bukan seperti sekarang. Kalau sekarang boleh kita berceramah dekat sini, lepas itu ada orang dengar dekat streaming, dekat dunia barat mana, dunia timur mana, lepas itu dia akan menjadi perawi hadis. Saya mendengar ustaz ini bersabda, meriwayatkan sampai hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba dia dah jadi ahli hadis. Sebab itulah kita dah tak mungkin lagi dapat jadi meriwayatkan hadis. Kita hanya mendapatkan sanad sahaja. Kita hanya mendapatkan ijazah. Para ulama lah yang mereka kaki langkah demi langkah mencari hadis, kita hanya menikmati. Sebab itulah kita kena syukuri dan kita kena hormati semua para ulama yang telah habiskan masa dan umur mereka, bahkan hidup mereka untuk memberikan kepada kita makanan yang siap saji, siap segera. Di sini Sayyidina Umar menyatakan Nabi Muhammad SAW bersabda, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal perbuatan bergantung daripada niatnya. Dan di sini yang menjadi soalan, di dalam bahasa Arab yang namanya perbuatan itu ada dua. Ada yang namanya a'mal, ada yang namanya af'al. Tapi kenapa Nabi Muhammad SAW memilih ayat tersebut dengan innamal a'malu, sesungguhnya setiap amal perbuatan? Kenapa Nabi tak sebut innamal af'alu? Sama sahaja makna dia. Sesungguhnya setiap amal perbuatan. Tapi yang Nabi pilih ayat dia innamal a'malu. Sesungguhnya setiap amal perbuatan. Di dalam bahasa Arab sangat berbeza. Kalau diterjemahkan bahasa Melayu pun sama, amal perbuatan. Tapi di dalam bahasa Arab berbeza. Yang namanya af'al, dia adalah amal perbuatan secara zahir, anggota tubuh sahaja. Tapi yang namanya a'mal itu amal perbuatan yang dilakukan dengan anggota tubuh, dengan hati pun kena mengena. Ada kaitannya dengan hati. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW bersabda, innamal a'malu, kalau nak diterjemahkan secara detail, sesungguhnya amal perbuatan yang ada kaitannya dengan hati bergantung daripada niatnya. Sebab niat adalah perbuatan hati. Dari situlah Nabi Muhammad SAW bersabda, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amal perbuatan itu bergantung daripada niatnya. Dan para ulama sudah memberitahukan kepada kita, niat itu tempatnya di dalam hati. Mengucapkannya sunat. Dan niat ini adalah yang menjadikan suatu perkara yang biasa menjadi ibadah. Kita makan dengan tangan kanan, kalau kita tak niat apa-apa, biasa, itu perkara yang harus, mubah. Tapi kalau kita makan dengan tangan kanan karena ikut cara Nabi Muhammad SAW, dapat pahala. Kemudian kalau kita makan, kita niat supaya kita kuat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat pahala. Jadi perkara yang tadinya biasa, tak ada kena mengena langsung dengan pahala ataupun dosa, sebab karena niat kita di dalam hati, maka kita dapat mendapatkan pahala. Begitu juga kita dapat mendapatkan dosa juga kalau kita niat makan supaya kita kuat bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah wala haula wala quwata illa billah. Ada orang yang niat makan untuk bermaksiat kepada Allah, ramai. Ada juga orang yang niat makan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ramai. Dan itu mendapatkan pahala, dan yang satu lagi mendapatkan dosa. Dan itu adalah kaitannya dengan amal perbuatan hati. Dan
Dan kemudian Nabi Muhammad SAW melanjutkan lagi, wa innama likulli imri'in ma nawa, dan sesungguhnya setiap orang akan mendapatkan apa yang pernah dia niatkan. Bukan apa yang dia akan niatkan, bukan apa yang sedang dia niatkan, tapi apa yang telah dia niatkan. Sebab itu ada riwayat hadis, nanti akhir zaman dia nampak tak banyak ibadah, tiba-tiba amalan dia, pahala dia sebesar gunung. Semuanya dia lakukan hanya pernah niat saja. Awal Muharram, oh saya niat nak berpuasa, tiba-tiba ada jemputan dekat luar negara, naik flight, musafir, tak boleh dia nak berpuasa. Dia dah dapat puasa 1 Muharram, nak berpuasa bulan 1 Muharram, tiba-tiba sakit, tak dapat nak sakit, dia dah dapat pahala, dia berpuasa. Kalau lagi dia betul-betul nak mendapatkan pahala, dia tak dapat berpuasa, ketika waktunya buka puasa, dia cari orang bagikan makanan untuk berbuka puasa. Itu juga termasuk niat. Semua itu adalah niat. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW bersabda, ittaqun nara walau bisyiqqit tamr. Hati-hatilah terhadap api neraka meskipun dengan setengah tamar. Jadi setengah tamar ini dapat menyebabkan kita terbebas dari api neraka. Hanya dengan setengah tamar sahaja dapat menyebabkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan setiap seseorang akan mendapatkan apa yang dia telah niatkan. Kalau dia nak berbuat baik tapi tak dapat berbuat baik, malaikat dah catat dah dia niat berbuat baik. Tapi rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita nak niat berbuat jahat, berbuat maksiat, maka kita tak akan dicatat dahulu, kecuali selepas kita melakukan perbuatan tersebut baru Allah catat sebagai satu keburukan. Tapi kalau perbuatan kebaikan kita niat saja, kita dah dapat satu kebaikan, pahala kita dah dicatat. Kalau kita berbuat dengan niat tersebut, maka kita akan mendapatkan balasan 10 kali ganda. Itu adalah rahmatnya umat-umat tersebut, tak ada macam itu. Dia beribadah macam itu pula dia akan mendapatkan pahala. Tapi kalau kita hanya niat saja. Sebab itu para ulama mengajarkan tentang niat. Banyak-banyaklah niat ketika kita nak pergi ke masjid. Apa niat kita? Jangan sampai kita masuk masjid ni kosong, tak ada niat apa-apa. Jangan sampai, sebab Nabi Muhammad SAW mengajarkan kepada kita, wa innamal likulli imri'in ma nawa, seseorang akan mendapatkan apa yang telah dia niatkan. Dia masuk duduk di sini kosong ya. Lepas dengar tazkirah tentang niat baru, ya Allah saya lupa nak niat apa tadi. Oh iya saya nak niat lupa apa. Kalau dia solat dia lupa niat, tak sah solat dia. Sekarang kita duduk ini kita tengah ibadah. Kalau sekarang kita tengah ibadah yang tidak ada kaitannya dengan solat, maka mulai dari sekarang kita boleh niat. Kita niat hadir majlis ini, majlis ilmu, majlisnya para malaikat, majlisnya para pewaris Nabi Muhammad SAW, majlis mendapatkan berkah ketika dibacakan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita susah nak sebut semua niatnya, setiap kita hadir dekat majlis ilmu atau nak pergi ke masjid atau nak baca Al-Qur'an, maka ucapkan niat wa ala manawa salafuna salih. Ya Allah, aku niatkan sama seperti ulama-ulama terdahulu niat ketika melakukan perbuatan ini. Jadi semua para ulama yang berbuat niat tuh kita akan mendapatkan pahala. Padahal kita hanya duduk sahaja baca Yasin. Mungkin niat kita, ya Allah, aku punya hajat. Tapi jangan pernah lupa para ulama mengajarkan kepada kita, niatkan dan aku juga niat sama seperti niatnya para ulama ketika mereka baca Yasin. Jadi secara tak langsung kita akan mendapatkan apa yang mereka niatkan. Begitu juga ketika minum air zam-zam, niatkan juga, sebab itu semua niat. Ada para ulama yang niat minum air zam-zam hanya supaya menjadi ulama ahli fiqh. Saya lupa nama ulama tersebut. Satu kali minum sahaja Allah jadikan dia ahli fiqh. Kita mungkin dah berliter-liter minum, tapi kenapa belum jadi lagi? Sebab mungkin niat kita minum sebab kita haus, kita minum sebab kita rindu air zam-zam. Betul, boleh. Tapi niat yang lebih lagi. Sebab berapa para ulama yang berhasil hanya kerana minum air zam-zam, kerana Nabi Muhammad SAW bersabda,
ma'u zamzam lima syuribalah. Air Zam-Zam itu atas dasar apa, untuk apa dia diminum. Dan itu semua di bawah hadis Nabi Muhammad SAW, innamal a'malu binniyat. Sebab minum air Zam-Zam juga ibadah. Ibadah yang ada kaitannya dengan hati. Sebab itu Nabi tegaskan lagi air Zam-Zam itu untuk apa dia diminum. Dan Nabi Muhammad juga telah jelaskan wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dan setiap orang akan mendapatkan apa yang pernah dia niatkan. Insya Allah kalau ada orang-orang yang balik lagi dari haji minum air Zam-Zam, niat macam-macam, tak masalah. Kita nak niat yang berkhayal pun tak masalah. Allah Subhanahu wa taala Maha mengkabulkan semua niat kita. Sebab itu Nabi Muhammad SAW bersabda, wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dan ini sebab kita nak cepatkan hadis tersebut supaya kita dapat habiskan satu hadis. Sebab kalau kita nak detailkan kenapa Nabi sebut innama, kenapa Nabi sebut bin niat, kenapa Nabi tak sebut an niat saja, takkan habis. Mungkin yang lain nanti akan tertidur. Sebab itu kita mengambil berkat hadis Nabi Muhammad SAW. Selepas Nabi Muhammad jelaskan sesungguhnya setiap amal perbuatan itu bergantung daripada niatnya, dan semua manusia akan mendapatkan apa yang pernah dia niatkan. Nabi bagi kita contoh. Dan contoh Nabi Muhammad SAW adalah sebaik-baiknya contoh. Nabi Muhammad bersabda, "Faman kanat hijratuhu ilallah." Ketika itu hijrah adalah perkara yang sangat-sangat susah untuk kaum muslimin ketika itu. Sebab meninggalkan negara ini, meninggalkan negara pada masa itu sangat-sangat susah. Kalau kita sekarang pergi berlibur, bercuti dekat negara lain, lagilah senang. Tapi dulu susah sangat nak keluar daripada negara tersebut. Dalam transport susah, nak pergi kemana pun tak tahu, tak ada map, tak ada GPS, tak ada macam-macam. Sebab itu Nabi Muhammad SAW memberikan contoh, faman kanat hijratuhu, barang siapa yang dia berhijrah ilallahi wa rasulihi, untuk Allah dan Rasulnya. Nabi Muhammad ajarkan ketika itu para sahabat nak berhijrah. Nabi Muhammad yang ajarkan kepada mereka, ingat hijrah ini perkara yang sangat sulit, sangat susah, niat betul-betul. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, barang siapa yang berhijrah di antara kalian hanya dengan niat kerana Allah dan Rasulnya, Nabi Muhammad bagi jawaban, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrah kalian memang untuk Allah dan Rasulnya. Apa maksudnya untuk Allah dan Rasulnya? Ketika kalian sampai di negara yang kalian nak hijrah itu, apa yang kalian nak Allah akan kabulkan, dan apa yang kalian lakukan akan membuat Nabi Muhammad SAW senang. Sebab itu di dalam agama Islam ada 5 hijrah. Yang pertama hijrah daripada Mekah ke negeri Habasyah, hijrah daripada tempat yang tak aman ke tempat yang aman. Dan kemudian hijrahnya Nabi Muhammad SAW dari Makkah ke Madinah. Dan begitu juga ada hijrah-hijrah yang lain. Sebagian para ulama menyebutkan 5, sebagian para ulama menyebutkan 3. Dan itu adalah perkara yang hijrah. Dan kemudian Nabi Muhammad SAW ketika telah menjelaskan tentang niat, Nabi Muhammad tahu apa niat semua para sahabat ini. Sebab itulah di contoh yang selanjutnya Nabi Muhammad SAW beritahukan kepada kita, wa man kanat hijratuhu lid-dunya. Ingat, Nabi Muhammad tak nak sebut langsung orang tersebut, tapi Nabi Muhammad sebut dulu, wa man kanat hijratuhu lid-dunya. Barang siapa yang dari antara kalian nak pergi hijrah ini kerana tujuan dunia, nak pergi berniaga, nak pergi mungkin nak cari rumah, mungkin nak buat melabur dekat negara lain, yang penting semua ada kaitannya dengan dunia. Nabi Muhammad mengatakan, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha, maksudnya dunia yang akan dia dapatkan. Kalau dia berniaga, dia akan dapat untung, bukan orang lain yang dapat untung, dia yang akan dapat untung. So, dia berusaha untuk menguntungkan diri dia sendiri. Awi imra'atin yankihuha, atau dia berhijrah, niat hijrah tersebut nak jumpa dengan perempuan yang ada dekat negara tersebut supaya dia dapat kahwinkan. Ingat, Nabi sebut dia nak hijrah untuk jumpa dengan perempuan yang dia akan kawinkan. Kawin itu perkara agama ke tak? Perkara agama, suatu hal yang sunnah. Tapi Nabi Muhammad SAW nak mengajarkan kepada kita, kalau kita hijrah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, hijrah kerana Nabi Muhammad SAW, semuanya akan dapat.
Awi imra'atin yankihuha, Nabi Muhammad sebut lagi apa balasan dia? Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Hijrah dia hanya akan mendapatkan apa yang dia niatkan. Jadi kalau nanti suatu saat akan terjadi masalah, dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW memberitahukan kepada kita, fa hijratuhu faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Dan sampai sekarang yang namanya hijrah masih tetap ada. Sebab para ulama yang menjelaskan hijrah yaitu ada 3. Hijrah yang ketiga adalah kita hijrah dari maksiat kepada Allah, hijrah ke ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah ketika kita pindah daripada maksiat ke ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau niat kita hanya karena Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akan sentiasakan kita selalu berbuat taat kepada Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita niat kita lain, kita niat nak berpindah daripada maksiat ini ke ketaatan kepada Allah, supaya orang tengok saya ni berbuat baik, supaya orang tengok oh aku dah buat baik, oh orang akan berniaga dengan aku, oh orang akan melapor dekat tempat aku, oh orang akan cahaya dekat aku, macam-macam semua perkara dekat dunia. Maka Nabi Muhammad SAW dia akan mendapatkan apa yang dia niatkan, dan biasanya akan berbau dengan musyrik atau banyak permasalahan. Dan Nabi Muhammad SAW ketika menyebutkan faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, ada salah satu daripada sahabat Nabi Muhammad SAW yang memang nak hijrah ni, nak jumpa dengan perempuan ada dekat Madinah untuk kahwin dengan dia, sehingga mendapat gelaran ketika itu nama dia Muhajir Ummu Qais. Dia hijrah hanya nak jumpa perempuan untuk dia kahwini dekat Madinah sana. Semua sahabat sudah tahu. Itu bukti bahwasanya Nabi Muhammad SAW diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat melihat niat semua para sahabatnya. Sebab apa? Sebab nak mengajarkan kepada para sahabatnya dan para umatnya, niat itu perkara yang sangat penting. Bahkan riwayat yang lain Nabi Muhammad mengatakan an-niyah matiyah. Niat itu adalah jalan. Kalau kita salah di jalan, kita akan sesat. Kalau kita betul dekat jalan, maka kita akan selamat. Itu adalah niat, dan insya Allah mulai sekarang kita selalu niat-niat perkara yang baik. Meskipun kita niat untuk 10 tahun ke depan, untuk 20 tahun ke depan, dari sekarang pun niat. Sebab niat itu kita akan mendapatkan apa yang telah kita niatkan. Dan itu termasuk keistimewaan umat Nabi Muhammad SAW yang tidak akan mungkin didapati oleh umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Dan kemudian hadis ini ditutup dengan riwayat daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim. Di sini juga dijelaskan, disebutkan juga nama Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan para ulama mengatakan kalau kita ada hajat yang sangat-sangat kita perlukan, hajat tersebut tak kunjung kabul lagi, tak dapat lagi hajat itu, para ulama mengatakan baca hadis Bukhari, hatamkan dari awal sampai akhir, dengan niat hajat tersebut terkabul. Insya Allah para ulama menyatakan, termasuk Ibn Mulaqin, termasuk ulama, salah satu ulama hadis, umur 7 tahun dah hafaz Al-Quran, umur puluhan tahun, belasan tahun dah dapat berfatwa. Dia mengatakan seperti itu, kalau ada hajat baca hadis Sahih Bukhari dari awal sampai akhir. Dan biasanya pembacaan hadis Bukhari ini kalau di negara Timur Tengah setiap bulan Rajab, atau ada perkara-perkara yang luar biasa. Contohnya seperti perang. Kita sekarang nampak perang, nampak sahaja. Sebab apa yang kita dapatkan daripada media-media Yahudi Zionis. Jadi kita merasa mereka ni susah, mereka perang terus, padahal mereka hidup dalam ketenangan dekat sana. Mereka baca hadis Bukhari, tempat-tempat yang mereka baca hadis Bukhari tak pernah kena serangan langsung. Mereka merasakan keamanan luar biasa. Itu adalah hadis Bukhari. Dan para ulama yang lain juga menyatakan, kalaupun kita tak mampu nak baca Bukhari, letak dalam rumah. Sekali para ulama mengatakan rumah yang ada hadis Bukhari, insya Allah tak akan tenggelam dan tak akan pernah terjadi kebakaran. Itu semua adalah buat praktek daripada para ulama yang sudah sangat-sangat mujarab, kerana hadis Nabi Muhammad SAW, bukan kerana kitabnya. Kerana kitab itu ada sabda dan ucapan Nabi Muhammad SAW
dan semoga kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang mendapatkan berkah dari ahli hadis, ahli fiqh dan ahli usul. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan niat kita niat yang selalu baik, niat salihah, tamah fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbina fanfa'na bi barakatihim wa adina al-husna bi hurmatihim wa ambitna fi tariqatihim. Allahumma arzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rabbi ya karim. Allahumma ya man waffaqa ahlal khairil khair wa a'anahum alaih wa waffiqna lil khair wa a'inna alaih wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.